Kisahnya Sayyidina Ali bangun tadudi malam subuh, lalu sidin mahancap tangkap berjamaah ke masjid lawan Nabi. Di tengah jalan ada orang tua bajalan gua gamat bana bajalan, ujar Sayyidina Ali hendak dilimpas dia orang tua. Terpaksa Sayyidina Ali bagamat berjalan. Sekali sampai di hadapan masjid, orang tua tadi terus kada singgah. Nah ujar Sayyidina Ali sekalinya keresten orangnya. Nang dihiga langgar ini mendengar aku membaca itu, inya kada bisa turun ke langgar. Lalu dipadahkannya aku memadahkan inya keresten. Disitulah terjadi aku hendak dibunuhnya. Parang lawan bionet sudah diilainya mintu nak keduanya diilainya jaminya mengilai mintu lampu di belakang ambayang parang itu kan ada kalau di hadapan kok melihat ambayang parang bepaling nah aja bionet lawan apanya lawan parangnya ia bana ampatung turun kada naik kada mintu aja baundur aku boleh ke rumah kunci lawang tahu lagi kenapa orang tuh tahu lagi. Seandainya Tuhan melulusakan kehendaknya itu belah awakku. Sejarah menunjukkan tadi kayak itu. Jadi itu bang sejarah. Apalagi zaman sekarang ini zaman nang bahirian ini sangat waspada kita wajib, buruk sangka kita haram. Nah, semuanya itu menurut artinya pandangan sajihad bahwa mulai Sayyidina Ali sampai seterusnya Hasan Husain adalah penyebabnya dua. Pertama senjata tidak ada di badan, yang kedua pengawal tidak ada di iga. Itu keringkasannya satu jihad yang kayak itu. Jadi kepada ulama-ulama yang penting atau bagi ulama termasuk aset negara, janganlah ditinggal senjata dan harus ada punya pengawal. Pengawal. Sebab sejarah sudah menunjukkan si iblis tadi lawan Nabi Adam nya kada ampi-ampihnya hendak mau ugar. Ingat kalau sejarah di Indonesia ya kalau guru bacakan tablik di kampung ulun. Itulah kan sekalinya kada bulik lagi gurunya kada sing bulikan nang bini menakunakan anak nakunakan dalam kubur sudah ada kalau sejarah tak mbahnya tulak hilang palu haret palu lawan haret nah matinya bang jangan tapi keluar rumah kecuali perlu ya kalau mun sudah kita tanpa rumah kada tapi keluar terjadi juga kayak itu kada taksir lagi. Kita buliki sedikit adalah bahwasanya kepada orang balik berakal wajib menyukuri iman dan Islam yang nikmat besar itu. Cara menyukurinya dengan menuntut ilmu keduanya. Untuk ilmu itu diamalkan. Nah, kalau iman tadi diantaranya tuntutannya suruhannya ridho, sabar dan syukur tawakal. Kalau Islam menyuruh kita menuntut ilmu, ya kalau Islam kalau nyuruh kita taat lawan kuitan, ya kalau bertanggung jawab lawan bini dan anak, ya kalau limbah itu pulang bakti lawan apa? Orang tua, bakti lawan perguruan, itu kan semuanya Islam menyuruh itu. Islam menyuruh. Nah, sembahyang, wudu, istinja, mandi wajib dan sebagainya itu Islam yang menyuruh itu. Mungkin kita kada tahu ilmunya, kada mengaji di mapa. Iya nang samalam nawaitu, nang sunat aja itu banyaring-nyaring juga di batang banyu. Kada penyupan yang mini bak tunjulnya. Lu tanya alamnya sampai ke sebarang lillahi ta'ala. Nang sabutingnya minta kalau antara kada belajar nawaitu sa'adah minas sadamah usman lillahi ta'ala. Ada kalau kisah itu semalam apa kada mengaji nah, di antaranya Quran lagi orang yang kada mengaji. Nah
Ujarnya kita hidup ini perlu duit bertambah. Supaya duit bertambah, kita suruh duit itu beranak bercucu. Hah? Riba dah. Lah, ya kalau ujar Tuhan sebenarnya maranakakan menyucuakan anu duit itu mahabisakan samunyaan duit, ujar Tuhan. Adapun jual beli nang sahih, ya kah? Jual beli nang sahih, nah itu mauntungakan. Adapun basadaqah itu menyugihakan. Yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqatu Allahul bai'a wa harramar riba. Nah, tujuannya manusia hendak baduit, jalannya riba, ujar Tuhan, itu mah habisakan nang ada. Buktinya orang-orang nang memakai rentan-rentan, rumahnya tasanda, pahumaan tasanda, mapikat habis diambil orang. Mapikat kalau ngarannya langsung mana tuh? Puan, apa pikat apa? Apa pikat? Nah itu habis, git mintu habis juga. Git mintu aja mintu mana? Apikat tunda, sekalinya minantu nama ambil. Ujar abah mana apikat tunda, anaknya nang menyandakan apikat. Coba manteganya nang itu gawe. Ikam tahukah? Langgar kita ini semalam hendak diulahkan sertifikat, hendak diulahkan sertifikatnya langgar ini. Ujar koba apa sertifikat? Hendak nyawa ambil pajaknya kah? Muha bebenaran. Dan sudahnya mayat nang mati di Jakarta, setahunnya bebayar pajak, mungkin ada bebayar timbanya ke laut mayatnya. Sepalih aja nggak bisa menjalan nggak itu. Kemadatan wajah ini Rasulullah kasihan, Rasulullah kasihan. Mati-matian sahabat menjuangkan ini sekalinya wah ini arah kada mangganang perjuangan ulang bahari. Wayur bis sadaqat, kalau bersedekah Tuhan tambahi nang ada. Jadi artinya lamun hendak duit bertambah bariakan ikhlas. Apabila kita memberi 1 juta ikhlas, Tuhan memberi paling sedikit 10 juta balasannya. Asal ikhlas saja. Lamun terpaksa kada ada harapan. Nang 1 juta dibalas 10 itu kada ada harapan sebab terpaksa. Nang bujur-bujur ikhlas itu nang dibalas 10. Itu nang paling sedikit tak. Kalau nang paling banyak balasannya wallah yudha'ifu liman yasha. Kada ada lagi saksian itu kada ada lagi. Allah memberi ganda bagi orang yang dikehendakinya. Bisa aja 1 juta memberi 1 triliun gantiannya. Bagi ringan ikhlasnya ujar guruku. Bala ikhlasnya nang tinggi maka balasannya banyak. Bala ikhlasnya nang di bawah balasannya 10. Apabila kada ikhlas habis. Nah, masalah riba ini tadi yang menghabiskan. Jangankan perseorangan nang berutang secara riba, negara apabila berutang pakai bunga tasanda. Bujur kah? Yang sudah tahu aja nih itu jika lurung kesanda kan apa jadi hakon. Kalau penyakitnya itu juga ada takutan lawan Tuhan, yang jadi takutan lawan Tuhan itu ada umpat badadangar. Adapun, nah ini dulu, rukun Islam ada 5. Mengucap 2 kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna rasulullah. 2 sembahyang 5 waktu. 3 puasa Ramadan. 4 memberi zakat. 5 pergi haji bagi orang yang puasa. Adapun ilmu pengetahuan rukun Islam yang pertama yaitu mengetahui makna 2 kalimat syahadat, yaitulah yang dikata ilmu usuluddin sifat 20.
dan ilmu tauhid, dan ialah yang dikehendaki sebutannya di kitab ini. Bermula wajib atas tiap-tiap mukallaf bahwa ia mengenal pada Tuhan Azza wa Jal dengan segala sifat-sifatnya yang wajib baginya dan yang mustahil padanya dan yang harus padanya. Demikian pula yang wajib bagi segala rasul alaihi wassalam dan yang mustahil dan yang harus, sebagaimana nanti tersebut bahwa sekalian itu masuk pada mana ada kalimat syahadat dua adanya. Adapun ilmu pengetahuan lain-lain dari rukun Islam, yaitulah yang dikata ilmu fikih, maka wajib pula atas tiap-tiap mukallaf bahwa mengetahui akan ilmu segala yang wajib atasnya, seumpama sembahyang, puasa, demikian pula amalan-amalan yang sunat. Kada boleh kita menggawi yang sunat tanpa ilmu. Atau segala amal yang hendaknya, di sini aku madahkan kurang membuliki. Kita membaca Quran selain daripada Fatihah dalam sembahyang hukumnya sunat. Nah, tapi walaupun sunat, membaca batajwid hukumnya wajib. Jadi membaca Qurannya sunat, batajwidnya wajib. Banyak orang baca Quran berdosa karena ada batajwid. Atau segala amal yang hendak dikerjakannya, nah itu amal nang wajib kada, sunat kada, tapi kita hendak menggawi, jangan dulu, kecuali dulu belajar dulu. Kayak makan adalah wajib kada, sunat kada, harus kalau belajar dulu supaya si makan itu berpahala. Belajar dulu. Guring wajib kada, sunat kada, di mapa supaya berpahala, belajar dulu. Kan niatnya kalau lah, nah, aku nak guring istirahat, bah bangun kan, bah ibadat. Jadi sepanjangan guring tuh pahala aja, karena ada ilmunya, nang harus dah jadi pahala bagi orang nang ada ilmunya. Jadi kalau kita habisi pembacaan hari ini itu adalah sangat besar nikmat Allah Ta'ala tuh seorang guru. Tanpa guru kita kada kalah. Artinya itu yang paling penting, udah guru itu paling penting. Kemudian karena tiada sah beramal dengan jahil pada hukum amal itu. Bermula dalilnya dari kitab Zubat, fakullu man bighairi ilmin ya'malu a'malu mardutun la tuqbalu. Tiap orang beramal dengan tiada ilmu, maka amalnya itu dibalikakan kepadanya, yakni tiada dikabulkan Allah jua adanya. Adapun dalil wujubnya segala ilmu yang tersebut itu, artinya kenapa jadi wajibnya hukumnya menuntut ilmu tauhid, fikih dan tasawuf? Dalilnya talabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin. Artinya hadis Nabi, bermula menuntut ilmu wajib atas tiap-tiap muslim. Kata-katanya tolibu kalau tak, iya nang tolibu tujuh jago isim fa'il terus-terusannya, kada ada tamatnya. Dan dalil bahwa ma'rifat Allah Azza wa Jalla dahulu wujubnya dari yang lain-lain ilmu, yaitu dari kitab Zubat. Ilmu nang tiga tadi, tauhid, fikih, tasawuf. Nang paling pertama dilajarkan wajibnya adalah sifat 20 dulu. Nomor 2 fikih, nomor 3 tasawuf. Jangan terbalik. Zaman wahini orang mengaji tasawuf, fikihnya tertinggal lawan tauhid, lalu jadinya tarawuf, ilmu sebuku jadinya. Orang sifat 20 dulu, hanya fikih, hanya tasawuf, itu susunannya. Dalam kitab Zubat, awal wajibin alal insan ma'rifatul ilah bistiqan. Yang permulaan wajib atas manusia yaitu ma'rifat Allah dengan yakin. Dan dari kitab Khutbah lil Habib Tahir bin Husin, fa'lamu ayyuhal ikhwan annal asla wal asas wa ma'rifatul ma'bud qabla al ibadah wa haqqatu ma'na syahada. Artinya, ketahui oleh kamu bahwa asal agama Islam itu yaitulah mengetahui Tuhan yang disembah. Ini modal daripada agama Islam, mengetahui Allah sebelum membuat ibadat kepadanya. Jadi orang itu jangan dulu menyembah kecuali tahu lawan yang disembah itu. Dan adalah pengetahuan itu, artinya pengetahuan mengenal Allah ini hakikat daripada makna kalimah syahadah.
Kalau kalimat syahadat itu kan asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Rasulullah min taqala. Nah, maknanya itu mengenal akan Allah sebelum kita menyembah. Nah, dan jika diketahui kewajiban ma'rifatullah atas tiap-tiap mukallaf, maka diketahui olehmu bahwasanya artinya ma'rifat yaitu i'tikad yang jazam lagi muafakat pada hak dengan dalil. Allah Subhanahu wa taala alam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم إنا نسألك العلم والعافية المعافاة الدائمة في الدين والآخرة. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا مقبولا وقلبا خاشعا متواضعا ورزقا واسعا حلالا طيبا وشفاء من كل مرض وداء. نعوذ بك من علم لا ينفع، من قلب لا يخشع، من نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم أهلك أعداء الإسلام والمسلمين، اللهم أهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين والظالمين، اللهم دمر أعداء الدين، اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم كل حدهم وأقلل عددهم، اللهم مزقهم كل ممزق، اللهم مزقهم كل ممزق، اللهم مزقهم كل ممزق، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. ربي لا تذر على الأرض من الكافر ديارا، إنك إن تذرهم يضل عبادك ولا يلد إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا والمؤمنين والمؤمنات وصلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. ampun maaf. ومعلمينا أجمعين ووالدينا وأمهاتنا وقرابتنا وذوي الحقوق علينا وأصولنا وفروعنا ثم رحم إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين أن الله تعالى الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعين علينا وعلى ذريتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفعاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة. على هذه النية وعلى كل ما نوى بسلف الصالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم لدى كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه, ketahui oleh kamu bahwa asal-asal agama Islam itu atau modal dari agama Islam itu yaitulah mengetahui atau mengenal akan Tuhan yang disembah sebelum membuat ibadat kepadanya Allah itu. Barang siapa berdagang pasti ada modal. Apabila tidak ada modal, tidak bisa berdagang. Jadi sekadar modalnya, sekadar itulah dia mendapat akan faedah atau laba keuntungan apabila betul-betul melaksanakannya. Maksudnya sekadar ilmu ma'rifatnya kepada Allah dan dia melaksanakan ma'rifat itu bersungguh-sungguh, sekadar itulah dia diberi Allah Ta'ala laba keuntungan dunia dan akhirat. Ikhlasnya tinggi, sabar, syukur, tawakal, ridhonya tinggi, husnudzan kepada Allah dan kepada hambanya tinggi,
tafwid dan taslimnya kepada Allah tinggi, merasa penjahat-jahatnya daripada semua makhluk sehingga iblis. Dia merasa dirinya lebih jahat dari iblis, dari Fir'aun dan dari lain-lainnya. Itu tawadhu. Semua itu adalah hasil daripada ilmu ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka barang siapa mengetahui yang demikian, tidak ada lagi jalannya hanya mencari tambahan modal. Ilmu-ilmu yang lain, fikih, tasawuf dan yang lain, ilmu alat, rezeki dan pangkat dan lain-lainnya, itu semua adalah keuntungan. Arwah ayah pernah dan sering mengatakan kepada kita, jangan lupa bahwa modal kita selama di dunia ini yang penting 20, wujud sampai mutakalliman. Apapun pekerjaan kita, baik ibadah maupun adat, namun modal jangan kurang dari 20 itu. Apabila modal kurang, niscaya kita repot. Kalau orang modal ma'rifatnya kurang, fikihnya banyak, dia melaksanakan amal fikih kada bisa ikhlas sempurna. Maka disitulah firman Allah Ta'ala, alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Banyak hamba-hamba Allah yang sesat jalan, tapi mereka menganggap bahwa mereka paling bagus. Sulit bagi orang yang merasa bagus untuk memperbagusi, karena dia udah merasa bagus. Yang bisa memperbaiki itu orang yang merasa rusak. Tertipu dia karena ma'rifatnya tidak diperhatikan. Oleh sebab itu, 13 tahun junjungan kita dan urang-urang mata kita dan ruh kita dan alam semesta, bahkan wujud kita dan alam semesta Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wasallam 13 tahun menyampaikan perintah Allah kepada dirinya dan kepada alam semesta masalah sifat 20 atau keimanan di Makkatul Mukarramah. Adapun yang lain daripada ilmu, yaitu fikih dan lainnya, hanya 10 tahun di waktu beliau di Madinah, menunjukkan bahwa sangat pentingnya ilmu ma'rifat. Ayat-ayat yang menunjukkan ilmu ma'rifat sangat banyak dari ayat-ayat yang lain-lain daripada hukum Allah. Kalau kita membaca tafsir secara teliti, walaupun memakai waktu yang panjang, niscaya hasilnya begitu. Demikian menyinggung masalah susunan datu kita kalampaya. Kalau kita perhatikan Sabilal Muhtadin itu, masalah urusan dagang dan lainnya sedikit aja, ada beberapa lambar. Tapi masalah ibadah itu yang paling banyak isinya, menunjukkan bahwa beliau itu menyatakan kepada dirinya, anak cucu dan lain-lain daripada kaum muslimin, pentinglah ibadah. Halal dan haram penting diketahui untuk ditinggalkan yang haram dan subhat dan dikerjakan yang halal. Pembicaraan air aja berapa lembar kertas di sana? Masalah air aja. Supaya kita jangan sampai
mengerjakan ibadah seperti istinja dan seperti membersihkan najis, wudu, mandi wajib, itu bujur-bujur sahih menurut hukum Allah. Dengan adanya sudah jelas dan terang dan terperinci masalah air mutlak itu. Wali Songo, bagaimana perjuangan beliau? 7 atau 9 dari Wali Songo cucunya Rasulullah SAW. Sunan Syarif Hidayatullah Syarban, Maulana Malik Ibrahim Tuban, Maulana Ishaq, Maulana Hasanuddin Bantan, Maulana Ahmad Rahmatullah Ampel, dan lain-lainnya. 8 itu cucunya Rasulullah SAW. Lahmuhu wa damuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, darah dagingnya Rasulullah, darah dagingnya Rasulullah. Apabila cucu-cucu Rasulullah mengetahui bahwa dirinya adalah darah daging Rasulullah, niscaya inya itu memperhatikan kebersihan dirinya. Kebersihan luar maklum, yaitu jangan menyalahi syariat Rasulullah. Kebersihan di dalam, jangan ada tekebur dan lain-lainnya. Dijelaskan oleh Allah Ta'ala ala ahlil bayt. Innama yuridullahu liyudhiba 'ankum ar-rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum. Celengan, satu celengan daripada bubuhan Al-Aidarus, satu celengan daripada bubuhan pemerintah daerah, satu celengan daripada bubuhan jiran tetangga. Coba kalau dipikirkan, semua nang 3 itu ada isinya, orang ziarah membuat duit. Padahal samunya anang wayah ini kada pernah berdapat dan mengaji dan menulungi rensidin bahan, hanya mengaut duitnya aja. Coba pikirkan, Allah memberikan rezeki kepada orang sekarang melewat almarhum Habib Husin Al-Idrus luar batang. Wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan yuhfadul aulad wa auladul aulad bi ta'atil ajdad. Wallahu yatawalla as-salihin wa huwa yatawalla as-salihin. Nyata di mata kita beratahan atau di telinga mendengar hamba. Apakah nang kita lihat lawan mata atau kita dengar dengan telinga atau dengan kedua anggota itu menjadi contoh bagi kita untuk menurut beliau? Beliau dasarnya hanya satu, tidak mencari sahabat selain dari kakeknya, karena kakeknya ini adalah seorang wali besar. Di dalam pikiran beliau kira-kira kalau mencari kawan manusia, kakiku ini manusia juga, kai ini manusia juga, malah lain dari orang banyak. Kada merupakan kai lawan presiden, kada merupakan kai ini lawan menteri keuangan, kada merupakan kai ini lawan ulama-ulama lain. Jadi sidin bulat memilih kai aja. Di mana kai di situ beliau. Allah Ta'ala telah menyatakan lewat Hikam Ibnu Athaillah As-Sakandari di awal juz kedua, Subhana man lam yaj'alid dalil ala awliyaihi illa min hatid dalil alaih wa lam yusil ilaihim atau yuwassil ilaihim illa man arada an yuwassilahu ilaih
Maksudnya Tuhan kada membuka akan karamat wali kepada seseorang. Orang kada bisa merasakan karamat wali kecuali nang wali juga. Si lakinya wali, bininya kada wali, kada merasa karamat laki. Padahal karamat laki itu dimakan, diminum, dipakainya. Tapi kalau inya belum derajat wali, bininya sendiri kada merasa. Abu Jahal sezaman lawan Nabi, gugur dalam sumur, diangkat oleh Nabi, kada merasa kebaikan Nabi. Bahkan Nabi didustainya. Muhammad, saksiakan berataan kawan anda, lamun Muhammad mengangkat anda dari sumur ini hendak beriman, pahnya tak angkat ke atas baluman duduk masih berdiri lagi. Dasar sehirnya Muhammad saja. Karena inya kada terbuka hatinya. Demikianlah kita ini. Apabila balong terbuka hati, walaupun nang dihiga awak ini wali, kita kada merasa berkatnya. Lalu hormat dan cinta kasihnya dan maasi atau takutannya pun kada ada juga. Karena